Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi bɛc bɛc mi bi kɔn a liŋ kɛ rik tin kɔn a tuɔk kɛ kui̱ kɔlɔra kä rɛy wec kä Akobo Tiɛɛr Gol kä Gambela Ethiopia. Jɛn a go̱rä bä nyuak a yɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö juey cual kɛ kɔlɔra mɛ ɛ juey mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mɛ mɛn bäl nyuak a yɛ kɛɛl, piŋ nɛn kɔn ca näk. Ɛnɔ, sorry, piŋ nɛn kɔn tin, ya, tin ca näk kɔlɔra kiɛ tin ci juey cual kɛ kɔlɔra kɛ näk. Ɛnɔ. Kɔlɔra kɛ nhiam ŋäc yɛn ɛn ɣöö juey mi jiäk. Kɔlɔra ciɛ juey mi gɔaa. Kɔlɔra mi cɛ ben thuk ɛ puɔ̱ny ran. Thuk ɛ ji̱. Kɔlɔra jɛn la moc ji̱ bɛ jic mi di̱i̱t. Bɛ pi̱ pua̱nydu bɛ kä thuk. Moc ɛ ji̱ kɛ wä raar mi di̱i̱t. Kä jɛn bä, bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ moc ciɛ jakä jɛ kä läth moc ji̱ luaŋ pua̱ny. Jɛn la ji̱ a thuk kɛ kɔr gua̱th mi tɔt. Ɛ lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, riɛkdan ci tuɔɔk kä Akobo Tiɛɛr Gol. Kɛ ta̱a̱dan ci kɔlɔra cɛ naath cɛ kɛ näk kɛ jɛ. Akobo Tiɛɛr Gol tëë piny Nuer Zone kä Ethiopia. Rɛy lɛr kɛn mi cal rɛw cɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl cɛ kɛ näk. Nɛy bäkɛl cɛ kɛ li̱w. Ɛnɔ. Rɛydiɛn ti mɛn da̱ŋ rɛw ti kɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ gat mi tɔt kɛl kɛ wuni ti cuɔp kɛ diɔ̱k. Ɛnɔ. Ram mi nhiam tëë kɛ run 26. Ram mi rɛw tëë run 15. Ram mi diɔ̱k tëë run 8. Ram mi ŋuan tëë run 54. Ram mi dhiecdiɛn tëë kɛ run 34. Ram mi bäkɛliɛn tëë kɛ run 2 kärɔ̱diɛn la gat mi tɔt. Nɛmɛ ɛ jiäth luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ kɔlɔra kä nɛmɛ kɛ näkɛ kɛ mɛn gaat thil ram pälä. Ɛn kɔlɔra jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee jɛ gaŋ. Tëëkɛ dup ti ŋuan dee gaŋɛ. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam ɣöö ci raan cɛ dee maath kɛ pi̱w ti ka̱n thɔl. Kɔn juey ɛmɛ mi cɛ ben kiɛ kapdan ɛ kɛp ɛna kɛ jɛ, jekɛ jɛ pa̱ny kɛ ma̱th pi̱i̱n ti jiäk, kɛnɛ mi̱eth kua̱n mi kɛn tuɔk kiɛ mi̱eth kua̱n mi jiäk, kɛn dup tin kɔn ɛ jekɛ jɛ. La jɛ a dhua̱l kɛ ɛ naan ɣöö dɔ̱ŋ ɛn juey ɛmɛ ci juey mi dɔ̱ŋ dee naan näk. Juey ɛmɛ juey mi näk na. Mi ka̱n community ka̱n jɛ aware kiɛ ka̱n a la duɔ̱ɔ̱pdan a näk juey mi naak kɛ jɛ. Ɛ cäŋ min ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɔlɔra ɛn raan ŋäcɛ kɔlɔra iŋu. Kɔlɔra ŋa̱ckɛ jɛ ɛn i̱ diaal. Kɔlɔra ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ juey mi näk na. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn i̱ diaal. Ŋa̱ckɛ jɛ duundɛ ɣöö mɛ la riɛk la na guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ gua̱a̱thdan tëë thi̱n cɛ dee cop thi̱n. Jɛn ɛ juey mi la jɛ kɛ bacteria kiɛ jua̱th kiɛ dee jua̱th in tiɛɛni. Mi cɛ tuɔɔk gua̱th ɛ tuɔɔk thi̱n ɛn täämɛ kä Akobo, kä jɛn tuɔɔk kä South Sudan, cɛ ben kä Akobo. Ɛn täämɛ wan thua̱a̱ tëë nɛy ti cɛ kɛp ka thi̱n, duundɛ ɣöö kuakä treat kumɛ Gambela kiɛ kumɛ Ethiopia mocɛ kɛ wal. Kä ca vaccine bä ca tuɔɔk bä rɛy wec kä South Sudan bä kɛ kui̱c mi. Duundɛ ɣöö nɛmɛ ɛn täämɛ cɛ ben kä Gambela kiɛ Ethiopia, kä Akobo Tiɛɛr Gol, jɛn gua̱thdan ciek mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä jɛ riɛk ɛmɛ, nɛ bäkɛl cikɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cia liŋ kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn kulɛ thöm ni ɣöö ɛ na gaŋ rɔ̱diɛn. Ɛ pi̱w thɔlkɛ, ɛ kuɛn camkɛ ci tuak, ɛ ti jiäk jiäkä kɛ na̱a̱n kɛ na. Ɛnɔ, mi tëë nua̱a̱c mi jiääk ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba jɛ kɛ ba jɛ lath gua̱a̱rdiɛn, nɔmɔ bɛ naath bɛ kɛ luäk. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee yɛn lɛr mɛ dee yɛn luɔth, dee yɛn la̱t nɛy kɔ̱kiɛn. Kɔn kɔlɔra kapɛ kɛpɛ na näkɛ na kɛ dup ti bɛc bɛc. Na li̱w kɛ tha̱a̱ŋ guäthni ca ŋäc ɛn ɣöö ɛ juey in diɛn. Dɔ̱ŋ dee tekɛ bɛc jiɛc mi tɔt, dɔ̱ŋ dee tekɛ dual mi tɔt ɛn gua̱th ɛmɔ, bɛ ji̱ kiɛɛr piny. Duundɛ mi ca wä thɛm ca ji̱ kɛn ɣöö jɛn ɛŋu ɛ kɔlɔra. Kɛ ɣöö cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛp ciɛn first time ɛ kɛpɛ na, cɛ na kɔn kɛp ni wal. Kɛn tɛmɛ cɛ na kɛp rɛy wec kä South Sudan tuɔk kɛ 2024. A bi kui̱c ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱thdan kulɛ ka̱p thi̱n. Duundɛ gua̱a̱thdan la kɛp thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w ti jiäk. Gua̱a̱th mi math kɛn pi̱w tin kɔn tin wa jɔmni kɛ kä Walaŋ kiɛ Wuɔli kiɛ kä Jiɛwni. Ɛ kɛn guäth ɛ kɔn tin jɛ kɛ riɛk ɛmɔ jɛ gi̱th thi̱n. Mi go̱o̱rɛ gua̱a̱n ɔ dee na dhie kä la̱r mi duɔ̱ɔ̱pdan jɛ kɛ kɔlɔra. Mi ca awareness ca jɛ thöp ɛn ɣöö kɔlɔra jɛ kɛ jɛ nɛnɛ. Derɛ cu gɔaa. Ɛ nyɔk naath dee kɛn tetkiɛn dee kɛn ka lak mi dɔ̱ŋ pay raan pay ɣöö gua̱a̱ wä raarkä kiɛ pay ɣöö cɛ pi̱t jiäk cɛ kɛ nyɔt. Dee tet dee jɛ lak. Kiɛ mi ci jɛn dee rɔr moc kɛ globni mi lätdä. Kɛ dee juey mɛ dee jɛ kulɛ gaŋ. Kɛ juey mɛ Jɛn ɛ juey mi jiäk mi la jiäk kɛp kɛ gua̱a̱th tɔt mi thil wäl mi ca jiäk and then bɛ ji̱ näk. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn te mäth kɛ pi̱w kɔn ala pi̱w wäli, pi̱w jiäwni, a dee kɛ ruac ɛmɛ, dee kɛn a liŋ kiɛ dee jɛ ka̱m kɛ. Ɛn ɣöö cholera ɛ juey mi ci rɔɔdɛ lot, ɛ juey mi jiääk, mi ka̱n a maltreat kiɛ ka̱n a mal gaŋ la naath la ka̱n näkɛ. Ɛn tämɛ thop kɛ vaccine kiɛ thop kɛ wal kɛ kui̱dɛ rɛy rol South Sudan kɛɛliw. Kä Ethiopia pay ben, jɛn kui̱ ɛn liŋ a gua̱th ɛmɛ, ka̱n report mɛ ka̱n ɛmɛ nööŋ kä Gambɛl kä Ethiopia kɛ jɛn kui̱ juath ɛmɛ. Duundɛ within pay ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, jɛn näk ɛ nɛy ti cop kɛ 6 kɛ jɛ mɔnɛ. Nɛmɛ ɛ jiath lɔaac mi dee kɛ nɛy diaal, dee jɛ go̱r ɣöö nɛmɛ cɛ rɔ dee nyɔk kɛ mi loc ɛ rɔɔdɛ, dee naath dee kɛn ga̱ŋ dee kɛn tuɔk. Kɛ ɣöö wa ŋuɛ̈n ɣöö dee naath in gaŋ kä ɣöö ba lɛ wä go̱r ɣöö ba jɛ go̱r wal run. Gua̱a̱r ni ga̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö lɛl ɣöö muɔ̱ny ni jɛ wal ti ba wä gaŋ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn la wi̱i̱ a tëë kɛ rik ti ŋuan ni bɛ wä nuŋ kɛ kɔr mi ka̱n a mal ka̱p thia̱k. Nɛmɛ a dɛr wä kä yɛ, kua jɛ luath, nyuakä jɛ, please like it, share it. Kä cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö bi lɛr ti ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛn pay kä la̱r rɛc kä jɛ. Ɛn bia tekɛ mal, ban nyɔk jɛ kä lɛr diɛn. Bye bye.